والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yang saya hormati alena tomalebbita Bapak Sekretaris Camat, dalam hal ini beliau mewakili Bapak Camat Sabbangparu. Yang saya hormati Bapak para kepala desa, tokoh masyarakat, alim ulama, nennia tomatoa malebbiku, dan terkhusus kepada Bapak selaku sesepuh dan ibu-ibu majelis taklim serta adik-adik mahasiswa selaku panitia pelaksana Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Asukkurukeng maraja ri gau engkata pada maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, nasaba engkata makkatenni masse'i dua tellu aga mancaji nappasengeng Nabitta, namacenning atie paddupai dua tellu pangubbina Puang Allah Ta'ala, degaga malra dari puminasa sangadinna barakka nennia asalamakeng ri wanua lino, annennungenna asalamakeng ri wanua akhera matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim. Salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engka yassacori ampe-ampe madecenna, nennia ipuminasai makkatenni masse'i dua tellu pasenna iya engkae napakengka ri lalenna akorang malebbi nennia hadisa'e, mammagi-magi nassabari atau padangka lolongeng syafaat matti, insyaallah. Sininna ata matapana bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir, sebelumnya Bapak Ibu sekalian, millau addampeng nasaba terlambat ka kasionna, denre patu tattajeng. Iyaro rencanae melo ka sibawa idi massempajang loro, tapi melo memang ni loro na nako sale Sidrap. Lettu ka ko alhamdulillah jam 1. De umalessi ladde apa engka ibu e maccio. Mudah-mudahan iya wettu cinampai pake guna nasaba nappasi sitengngana siddi, Bu. Siddi sitengngana, siddi sitengngana pitu. Siddi mani pasirekeng. Iwenni apa mitai jamaahna kurang lebih 60% iyamu maccioe. Jadi iwenni ubahasi tentang masalah mensyukuri nikmat Allah, tentang padderena. Jadi, iya memang to, Bapak Ibu sekalian, narekko melo ilairisseng ise'na agamata, paddissengeng memang to ipake jolo. Iyatu ampai akorangnge pammulang ipano ayat, pammulang ipano Isra. Bacai. Namo maga tanrena teppa'na tae ko mariawai paddissengenna, malemma ti akkatenniangenna. Iyanatu ampai agamata harus iseimbangkan iya duae. Iya kongka tau makanja, maladde, matanre paddissengenna na madodo teppa'na, maega tau nakalaciang. Napake paddissengenna bango-bangongi tau. Namanessa tu, Pak. Tellu kalompo nasaba tellu barisi pammula tama suruga, tellu lo barisi pammula tama ranaka. Nasaba iya tellu barisi ini. Niga? Barisi pammulangnge engka tama suruga, najanci Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda ko suri munri matu ummaku narekko ipasipulung ko padang mahsyar. Engka tellu barisi kaminang yoloe, iyanaro kaminang yolo tama suruga. Tellumo, de to nacidi. Jadi, sega yonroi matu. Engka to tellu golongan, pammula to tama ranaka. De jo natama te ranaka, ko de natama tellu golongan. Ye tellu barisi nonroi iyaro. Sibarisi siddi golongan, dua barisi kedua siddi golongan. Barisi engkae najanci Nabitta pammula tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau megae repona, tau megae repona naiyakia macipi pakkalinonna na de nahalangi lao makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Iya, dijamin iyaro tama ro. Tau mega repona, kega yaseng tau mega repona, maega tau naurusu. Engkani anakna, engkani amurena, liwa eganna tau najampangi. Naiyakia dena iyaro nassabari, namabela pole parentana Puang Allah Ta'ala. Macipi topa atuo-tuongeng linona. Jaji namo mega repo ko dena macipi atuo-tuongeng linoe, de topa natama garisi. Namo macipi atuo-tuongeng linoe, sidini bawang, de gaga repo, de to tama. Macipi atuo-tuongeng linona, yarega maperri, kemudian yang kedua, mega repona, kemudian yang ketiga, de nahalangi lao makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Mega po tu tau naseng kapo je murewe, nappa ni sapparang anu, de na nassempajang. De natama golongan iyaro. Ini yang pertama. Pakapesa ijolo aleta, tamaki ko golongan ero. Ya ko tamaki ko syukuru. Kemudian yang kedua, golongan engkae tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkae simata mampi bere jamae dalam pelaksanaanna, pakkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyasengnge mampi bere jamae, depa natama wettunna engka. Apa iya tu ko pangi tauwe, Pak, yolliki. Iya ko kama i tauwe, dena yolli, suroni makkade. Jaji iya ko engka tau iya pa nalao masigi massempajang ko, iya pa nalao masigi ko pangi tauwe, depa na termasuk iya tu tau malakka matanre. Depa na termasuk okko golongan tama ri purae nagariskan Nabitta. Iyatu ampai, Pak, magi pabbangnge, magi pabbangnge na ijami tama suruga. Engka bola okko suruga nasidua Puang Allah Ta'ala tellumi tau liseri. Tellumi tau liseri. Engka bola nasidua Puang Allah Ta'ala tellumi tau liseri. Yang pertama tukang azan, yang kedua imam, dan yang ketiga pembersih masjid. Pasti-pasti masjid. Tapi engka batasanna. Siapa yang azan selama 30 tahun lamanya, baru dibangunkan rumah di dalam surga. 30 tahun. Engka ga, Pak, 30 tahun apa? Itu pada ada di, jadi itu gak bolana. Itu 30 tahun. Kalau imam itu 20 tahun. Pasti-pasti masigi 40 tahun. Itu sudah dijamin masuk surga. Namega tau nasengngi mariawa narekko jama-jamanna lakkainna, Pak, itanai aga jama-jamanna bapakna, nasengngi anu ni kasi pami. Aja takkoro, ya ko pegawai sara ilakkai tana dede ilakkai takanaki. Makkutana te aga jamanna lakkai te, alhamdulillah, Bapak. Bapak ko masigie, aja takkeda iya anu mi kasi pami. Maka nariawa. Aja lalu. Naiya tu tau bangnge, Pak, Bu, matanre appalanna naiya imangnge. Pak Bang. Nasaba gara-gara nalao tai masigie massempajang, nasaba iyartu Pak Bang. Agami pe namatanre pahalana imangnge, jadi atu ampai matanre namatijani iparessa imangnge. Alena mitu masija iparessa ko sorimonri ko imang itawe. Sininna pabbere jamaah matu lajiji maneng. Nappa imangnge pala yelo, naiparessa sampajanna. Makkeda iya ko makanjai sampajanna imangnge, khusyuk imangnge massampajang nasabari nassa, maccio manengngi jamaah itarima sampajanna. Tapatennang jolo, iyaro nana saliweng. Iyaro nana maccarita de aja lalo tali tello matu. Iyaro maccarita ro aja tali tello. Iya ko de natudang, natama masigi tudang aja tali tello. Jadi kalali ki saliweng. Jadi, okki tongenna monro he. Keutamaanna ko imang tauwe. Tapi iya ko dena makanja sampajanna imangnge, naitahangi jolo nappa iparessa balisie. Iyanatu ampai, Pak, iya ko engka manengngi pabbere jamae, pasti iyatu barisi pammulangnge paling yolo jolo iparessa. Jadi, iya ko pada-pada manengngi amala tarajingngi lo mabbere jama, iyatu paling mariolo jolo iparessa. Saf pertama. Iya ko engka ko tu makanja sampajanna, iyanatu ipatama, ipaccoja timonri. Gangka timonri paressa, timonri. Makanya, iya ko mabbere jama itu sudah 99% itarima sampajanna. Nasaba mappamula ku imangngi paressa, na mega toje imang mako papa na deje nancaji imang. Punggawani. Magi makkeda punggawa, Pak, maderri lari ko massempajang. Tapi deto napa ko kampota. Siaga ni eganna masigi utamai, deto pagaga iya pada biasa ku Sidrap. Iya ko roko, ide nakkeda sami Allahu liman hamidah, makkeda sami Allahu Akbar. Takkengi sipolo. Tapatennangngi. Na iya ko ibadah, iya ko Nabitta, Bapak Ibu sekalian, massempajang, na Nabitta melo wecceri, ke masuk utama ko temae, engka tema napasangka panitia e. Lau sambungi cedde jolo iyaro pembahasangnge iwenni, sabaraki ro de pura maccio, iyaro sitongenna parellu tapaham makkeda, ilalenna ibadah lao ri Puang Allah Ta'ala, iya parellu maladde isukkuruki narekko engka paringngerang teppa nalengngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba degaga tau massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala narekko de napole ku Puang Allah Ta'ala. Iyatu sikkiri appunnana Puang Allah Ta'ala, tania appunnana tau lino. Iya ko tarampe asenna Puang Allah Ta'ala, nasaba pole ko mati Puang Allah Ta'ala, pasti narampe. Yolo itu Puang Allah Ta'ala maddampe ridi, naidi maddampe lao ri Puang Allah Ta'ala. Bukti sitongenna. Pekko carana, mega tu tau naseng pulukku iya, maega tau pabbu melo massikkiri, na de nalaba massikkiri nasaba tuli nallupai. Meloi massikkiri kongka najama, tapi pura jama-jamanna nappa ningerang. Meloi massikkiri ko massarrini, purapi massarri nappa ningerang. Pole kemri iyaro, Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iya ko tamai okko WC-e, iya ki massikkiri, mana menari to maringerang okko sikkiri. Kenri pole iyaro. De to melo ningerang sitongenna. De to melo massikkiri, tapi magi nengka ningerang ko to tama ko WC-e. Berarti memang itu zikir datangnya dari Allah. Puang Allah Ta'ala nikmat yang paling besar ri wettu naingerratta Puang Allah Ta'ala, nalengngi paringerrang untuk maringerrang lao ri agama. Gurutta Kiai, dan termasuk ulama, sebagian ulama Mallasio dari Mandar, yaitu Imam Lasio sikkirina pak dua. Saya pernah tanyakan, engka muridna biasa wonroi magguru, waktu tanangi makkeda aga sikkirina gurutta. Nah, dua ni sikkirina gurutta, okki jongkana ajena. Iya ko napalajoloi aje ataunna, na ko napajokkai ajena, iya ko aje ataunna Imam Lasio tu napatappa, itu dengan kalimat Allah. Kemudian iya ko aje ajiona Muhammad. Nah, iya tu sikkirina Imam Lasio. Iya ko gurutta Kiai Haji Ambo Dalle, lettu. Iya ko gurutta Kiai Haji Ambo Dalle, okki nappakkana tania jongkana ajena. Itu lafaznya Allah narekko maksud Muhammad narekko tama. Nah, iya tu sikkirina gurutta Kiai Haji Ambo Dalle. Tapi iya ko melo ikaji Bapak Ibu sekalian, iya saya dua, pura tu menurut muridna gurutta, makkeda pura ipakkisse memang to gurutta Kiai Haji Ambo Dalle. Makkeda meloko mancaji wali atau meloko mancaji tau panrita. Aga millau gurutta Kiai Haji Ambo Dalle, melo i mancaji tau panrita, de namelo mancaji wali. Magai narekko wali wi de nappasa mellau ri agamae, nasaba wedding jaji sibettu lettu Makkah. Ko wali tau. Okkomi onrong lettu dan lettu Makkah. Ya ko wali tau. Nasaba dunia itu begitu sempit bagi seorang wali. Iyanatu ampai, biasa lao Jawa, Bapak Ibu sekalian, kebetulan ko Jawa, na engka arah itu pole Makkah dari Masjidil Haram langsung ke Jawa Timur, engka tau okkoro mate, Pak Bu, de nengka naruntu ite ko masigi massempajang. Tapi iyaro tau mate, magi nengka arah pole Makkah pitu. Kebetulan saya ada di sana pada waktu itu. Arah pitu pole Makkah sappai. Nasiulang matena napengka. Aga nako iyaro arae, engka sahabatku, wakkatenni fotona, siulenni de nengka sibawa berejama, mudani ka jaji lao ka sappai. Na de nengka nalao masigi tero massempajang, namo majuma de to nengka, ternyata dia sholat di Masjidil Haram. Degaga tau missengngi makkeda idi, degaga tau koe, degaga tau maderri maloni selo makkokkoe datang ke toha. Setiap waktu sholat sibawaka, nanapodanga kadokki alamatku. Najallokanga, nalai fotona napitangi nappai makkeda tau engka ko tu bola, bola roko, tau cadiddi okkiro monro. Dan satu bulan setelah meninggal, nappa engka sappai. Okki Makkah massempajang parellu lima wattu. Okki Makkah majjuma. Na wattunna mate iyaro imangnge tia massempajangengngi, apa makkeda tania passempajang. Itu tingkatan dalam agama. Engka ga yaccuri koro sahabatna Nabitta, Ali bin Abi Thalib, iyatu ko manyawai Ali bin Abi Thalib, iyatu nyawana Ali bin Abi Thalib itu selalu berpikir. Iya ko nappasenna Ali. Iya ko manyawai tu Ali, Allah, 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 Allah. Iyatu nappasenna. Tamai massu Allah mato. De napaccing Nabitta. Iya ko Abu Bakar, nappai maccio, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Iyaro. Makanya beda-beda. Itu dalam kitab dijelaskan. Di makkeda tau, engka tu tau makkeda aliran tasawuf itu adalah aliran sesat. Engka memang aliran yang sesat. Tapi perlu kita paham, ada aliran yang hanya betul-betul mendalami zikir. Iya ko ki Jawa, Pak, engka manenni rupanna aliran. Mappammulai, mappammulai de nawedding yaccuri. Nasaba dia memakai jin. Bahkan ada pesantren di Jawa, dia mereka kurangi, engka pesantren ko Jawa, karena ketinggian ilmunya, dia bekerja sama dengan istri. Guru pesantren, pimpinan, pimpinan pesantren, okki WC-na tama akoranna cekkengi lelewani, ko jambang. Makanya ketika dia ceramah, ya ko bosi, wedding napappesau dengan bantuan istri. Kagum tau. Tapi itu keluar dari ajaran Islam. Akoranna cekkengi jambang okki dalam WC. Iya mana naruntukang mate mania tau e. Na anakna tama makkeda magi nengka kamar akur tertentu. Degaga wedding tau tama. Tapi ketika dilihat ternyata akoranna pasilonjo dan cekkengi jambang. Makanya hati-hati dengan orang yang bawa aliran-aliran tertentu. Parellu ki matika. Apa mega idi iya na juba na tau matturuban na tayasani sallang. Hati-hati ki kona kalau makkuliah mabela. Rewa tappa majjuba. Dena melo mewa yada bali bolana. Kodi monro meni bawa mamakku, parellu ki matika. Pak mega to kurang sarap palesse i tau. Lebbi 10 asera, 19 aliran, Pak Desa, untuk tama magguru. Aliran tasawuf. Hanya delapan yang saya akui yang bisa kita ikuti. Nah, 12 untuk tama, kurang lebih 8 tahun. Iya, ko melo isitte, sininna pakkasiwiang ri lalenna agama, jadi gitu mabela. Narewa moki lo ko takkaleta. Namu iya mitu Allah Muhammad irampe, gurutta Imam Lapeo, Allah Muhammad, Allah Muhammad, dia jadi wali. Biasa lao masigi'na gurutta. Metta matena gurutta nappai bangun masigi'na, magai. Nasaba mate gurutta, meloi maruttu masolangi paddanrinna masigi'na, magi nangka lao bosoa, Langsung ko Botto Maros, ke gurutta Mastura Semmeng, Imam Lapeo. Iya mana naisseng ite makkeda gurutta Mastura Semmeng, iya mana ro pengantara Semmeng makkitang fotona. Makkeda ite Mastura, makkeda ite 60 taung mateni. Gurutta wajai. Nappa makkeda antarakeng ala ko bangung masigiku. Itu sampai makkeda Abu Bakar, orang yang mati syahid dan orang yang beriman itu sebenarnya lette ni, deni mulle mitai. Tapi dia mampu melihat kita. Para sahabat Nabi yang mati di perang Badar, napasipulungi Nabitta, nappa nateppu tassiddi-siddi. Ya fulan binti fulan, ya fulan binti fulan, nateppu maneng. Nappa makkeda Nabitta, mulolongenni ga pabbagena Puang Allah Ta'ala, mualani ga saro pole ri Puang Allah Ta'ala. Tappa makkeda sahabat pole munri, ya Rasul. Nangkalinga ga jero maka tau mati cara mai. Di sahabat ya. Makkeda Nabitta pole munri, ya Rasul. Nangkalinga ga jero. Na tau mati mero, tappa gini Nabitta, lebbi matarani paringkalinganna tau mate naiko, deni muangkalingi mabbali nasaba batinna mabbali tania lajaranna. Iya tona dasar nakatangi tau panritata Pak Bule, na engka yaseng talqin, dan itu memang ada hadisnya. Hadis talqin itu ada. Iya ko engka tau makkeda de nawedding baca talqin tauwe, parellu simatikan. Nasaba de itu naruntu pidayayene. Saya juga dulu melarang pembacaan talqin. Iya ko engka tau mate watteang, bacani talqin. Tapi setelah saya mendapatkan dalilnya, itu ada pada fikih sunnah. Apa ini itu tadi nama dibaca talqin tau mate. Na makkeda tu Nabitta, 40 langkah pengantar orang yang meninggal, 40 jongkana ajena, nangkalinga seppa-seppa iya tu teku tilala tu kiburu. Nangkalinga seppa-seppa sandalana. Jadi ko sandala nangkalinga namo ro motoro nangkalinga to. Itu ampai Pak Guru. Tapi tania iya tu imangnge, iya pe makkadaka ini tu imang sabu jago. Iya ko dosen Pak Guru, mahasiswa tau tuna Pak Guru, majjuta gajinna. Tapi iya ko imang Pak Guru, tau mate 5000. Tau mate na Pak Guru. Tau tui Pak Guru mawatang. Iya poko tau mate Pak Guru. Imangnge tu, tau mate tu Pak Guru. Ma imamuka Al-Qur'anu imami. Napodai, pokoknya sitongenna. Tapi memang, tania iya tu sitongenna. Laitutu itimunna tauwe tapi baca Quran paling. Iya ko marepa tu mangaji, iya tu paling pakkutana itu. Sempajang. Iya tu bali, iya ko de nengka tassempajang, koni mappaccekkeng, oni manu ni nangkalinga lai baptis itu. Tapi manu, Pak, makkukua tambah modern ni batena bellisi mappengaruh. Iya ko Sidrap yang semarak kemarin itu adalah mappaccekkeng manu gaga, tapi engka si modern. Engka si terjadi ko Tanru Tedoro, tania si manu gaga ipaccekkeng, waria dikonteskan. Lalo okoro selamat datang peserta kontes waria. Wah. Tanda lagi, tanda lagi. Satu. Ai taniana manu gaga. Waria sila konteskan. Sudah 3 hari berlangsung. Aga arena to sigaro nilai. Pokoknya sitongenna ri lalenna agamata tantangan, engka ditama nyoko temahe. Bagaimana meneladani Rasulullah, mengikuti akhlak Rasulullah. Iya ko Nabitta melo yacciori, Pak, Bu. Kira-kirana narekko melo ibicara ampe-ampena Nabitta, tenri je wedding naleppa, degaga memang tonong rileppa Nabitta. Okkoi rumah tanggana Nabitta, matengngai Nabitta pole, makatto-katto ina de naseddingi bainena, matinro bangi Nabitta ku yolona pintu, de natama. Apa mitau ko naganggu tinrona bainena. Sisenna ele, nabukkai pintu Khadijah, naitai Nabitta engka liwe ko ri yolona, nappa millau addampeng. Nabitta yolo millau adampeng, we adampeng ka terlambat ka. Magani laketta, Bu, pole maddome tengnga benni. Makkatto-katto na de toto na natippa tengnga. Okkoni. Iya memang toko Nabitta melo yacceri Bapak Ibu sekalian, asukkukenna sige atuo-tuongeng lino engka maneng memang toni. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Engka maneng memang toni akhlak madecengnge, ampe-ampe kedo massiadae, werekkada madecengnge, massu pole ri Nabitta. Na iyatona ana'ta makkokkoe, iyajero ko televisi ero na de memang tona gaga siaran Islam. De na gaga, Bapak Ibu sekalian. Engka mo paccarama ko subuh na depa noto ana'ta na, naiputara, inampa toni. Inampa toni. Na pele karton mappamula yele, pele karton sikalacceni materru. Tau mallaga, parampo, pemerkosaan, penculikan, tau maddemo, iya mani ro nita na talettu tala benni. Jadi mattona gaga iya kota na anu majame mattomani. Nasaba kejahatannya ko televisi nita makkeda makko acarana te mabbunu e. Iyanaro naccuri membekas kotana. Jadi kapang pole wettunna bettuanna marejjingnge lecce pasti nalakukan seperti itu. Nasaba de na gaga ampe nonri mitte mampe madeceng. Apalagi ko de na gaga ko rumah tangga. Sininna tomatoatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Iya ko akkaccereng ko Nabitta, iyaro wija-wijatta melo isalamatkan. De tu namagampang. Massikola. Apa mega je tu tau makkeda terlambat ni anakku nasaba marajai. De gaga istilah terlambat dalam pendidikan agama. Maga rajanna Abu Bakar naipatama selleng. Maga rajanna Umar naipatama selleng. Jadi iya siasangnge ko to melo selamatkan tauwe, Pak, de na diladdenni. Engka memang mo tau ipaselleng mabiccu Ali bin Abi Thalib. Mabiccu mopi dipatama selleng. Abu Bakar maraja memang ni napi paselleng. Umar maraja to. Na tau salaki mana biasa iyaro. Iya ko botorang mani Umar de na gaga kalai, aga-aga to tu botorang makkokkoe apa? Apa iya Umar tau matampu ana botorang, nasessepani wattanna tena kali anakna natawa aroane. Apa miro? Iya te makkokkoe boto na manu mo na botorang. Tama masigi si jaguru, makkoro, jama-jamanna. Tapi itu bisa diislamkan. Nasaba aga? Batena dakati, batena Nabitta maddakwah. Yopi di makkokkoe bongkas paboto pecah sideppe. Aja mesti deppe paboto niar. Aja, tania iyaro katana ro agamata. Pikkui carana naipassalama te. Innallaha yad'una ila salam. Puang Allah Ta'ala tu naturui tello kesalamakengnge. Berarti engka tau mulle mole iya lalenna Puang Allah Ta'ala. Tajamai jama-jamanna Puang Allah Ta'ala, matanre kedudukanna. Idi tomatoakku, ana'ta ko bolai. Apa mega tu anak-anak disuro lao massikola, nasai, "Jauh lao, Mak." Aga naseng indo, "Reko to tu banta." Ana'ta banta, idi bossa. Muduppa matu matu, lai mammotoro mabbala-bala, namabu, muduppa matu matu. Iya, anak e duppai paddina idi, duppai sessana. Apa iya ko tame rumah sakit idi marongkoso, masolang motoroe, idi mangonro, de tatinro. Idi matero. Tapi mega tau makkeda maraja pi, manu matu ko maraja macca matu, de gaga iya tu. Ini pammula biccu, ini cocok. Iya ko maraja kita melo, rakko marajini, tapi wajimo. Marajini. Kita gare kong kaji ni. Iya tu aji ko madanni ini rakko malemma. Tapi iya ko maraja, iya ko dena polo na pattaki. Ako matito na nae. Iya ko madanni ini pattuju magampang mopa. Namega si tomatoa makkokkoe ko napodangngi ana'na, melo i jokka. Kene lona, ai, aja na mau ke sana. Engkana nana makkoro, betulna mappebali, maju memang nissenni. Cai, terutama ko ana aroane. Aja lalo, iya ko engka anakta makkoro talekko memang ni. Apa namo tuttama suruga, namo salama ki jolo, narekko anakta de nasalama, naitanai to ki jolo. Yo ko pura muita cara de namarigaga. Iyanatu ampai akorangnge de nakasappulo mi, Pak, makkoding aqimis shalah wa atuz zakah. Magi namarepa napakkoding? Puang Allah Ta'ala paringerrangi tauwe untuk mengajak orang sholat itu tidak hanya satu kali. Arepa ke Puang Allah Ta'ala lagi tuli pakkoding, aqimis shalah wa atuz zakah, aqimis shalah wa atuz zakah. Napakkoding. Akkasiaga napakkoding pada palada. Magi namarepa bettuanna, iyatu tauwe tuli melo pai paringerrangi, nasaba sipa'na rupa tauwe patakkalupa. Makko memang tu. Wedding jaji iyatu pura narantena tau panritata, tapi de namarigaga pangabangeng. Nasaba ini tu agamae, na iya muji tu makkoni, mammauluki taung dulu, iya mato tu makkoni. Mammauluki 5 tahun yang lalu, iya mato tu makkoni, bahkan ini kita di sana-sana ya. Nasaba iyaro itu, nengka nona sama pakue, sesakue, 70 taung. Nanappa tau 83 ya udah tu, berarti nappa 22 taung. Iyaro ku paddissengenna gurutta berarti manessani maega ronaiya. Pokoknya, iyanatu ampe narekko melo ikaji agamana Puang Allah Ta'ala, massammulai ampena Nabitta, tapi pada lain. Abu Bakar makkacioko Nabitta leccarana. Umar makkacioko Nabitta leccarana. Utsman bin Affan makkacioko Nabitta leccarana. Ali bin Abi Thalib makkacioko Nabitta leccarana. Dena pada-pada mana? Iyatu ko Abu Bakar makkacioko Nabitta katawaduannya tinggi. Weh, matennang. Matennang Abu Bakar, dena mega bicara, tapi pakkasiwianna jaji. Iyatu tu Umar tagasi. Apa mattani mattei? Nasedde, jadi muaccori aga napau Muhammad, yako siakko janda bainemu, duda lakkaimmu, yatim anakmu, aja muaccori ko engka napau Nabitta. Tapi yako melo ko salama, accori. Batena Umar maddawa ro. Bettuanna ko siakko ko yatim anak, batena mattogere, ko dena tama selleng. Batena Umar. Iya ko Abu Bakar de, nacalomi tau. Millau doang lagi maka dodo. Massempajang madodo. Eda kana lakkai. Itanai maka ramade mulane nasa sikit matu teka puji-pujian. Na Puang Allah Ta'ala mui podang, na motto atikku minikka to, batena he. Yo ko Umar naladai, nasamai muladai ko Umar nasa. Makkedai Nabitta ko iladai baca Korangnge, lari setangnge. Jadi uladai nalari setangnge, usaddupi to matinro. Kan matinro. Tapi iyatu Utsman bin Affan tei, keluargana tosi. Keluargana, keluargana, keluargana newai. Keluargana naaja, keluargana napakatenni jabatan. Itanai makkeda magi na keluarga, umpakatenni naseng. Na iyaro tau laing, de nagawa tappari. Keluargaku meni tappari jaji. Iya meni wakka mancaji mappamimpin. Kan makkiro. Na makkopapa makko namo massilessureng te maderri te mallagai. Karena waki yang mewakili camat. Napodangi aja na gara-gara pilihan. Iya ko dua calon, Pak. Iya ko bainena to doi nomoro siji, lakkena to doi nomoro dua. Aja na tasarang, apa engka masalah gara-gara pilkada? Lakkainna nomor urut 1, bainena nomor urut 2, de sita name akoro mappangewa masalah. Tau na menre makkatenni idi na masalah. Iyaro idi, Bapak, ngerti ki. Iya ko nomor 1 na 10.000 e, na nomor 2 di na marigaga. Rewa ni 10.000 e. Kalau dia itu. Tidak macam-macam beragama Islam. Iya ko pemilihan pemimpin, aja na tamabela. Namanakkang ka aturan agamata. Iya ko pemimpin melo ipile, engka aturanna ko agamae. Aga, nomoro siji beriman, bertakwa, siriwa-riawana ero, beriman, yang tinggi itu adalah bertakwa. Tapi makurang pemimpin takwa. Itu ampai makkeda gurutta paseng sibaco, iya ko mancaji pegawai negeri te dua ni Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda dua, apa mitau tu SK e. Itu pihak dempara di mabela. Sampai ya dia mancaji pegawai negeri. Tapi de to sitongenna iyaro, iya eganna tau yale kekuatan, kekuasaan, tapi de nengka salama moi. Magi? Karena teguh pendiriannya kepada agama. Nah, iya ko agamae takkatenni kenro-kenro, lao mabbarakka iya tu. Aja na to mitau, na mega mitau-mitau. Na iya to na pamawata ko to mitau. Mega to itu masalah macam to, tu mabbicara, tapi pak tanya ni datang lagi. Cukup toni je wasalle, tangi dakwah. Apa Nabitta takku mate tu, waktunna Nabitta, laiyale wahyu, naisuro berdakwah tarang-tarangan. Apa sikulu maneng Yahudi, Nasrani, apa mega ko cukup pule Nabitta, makkeda Nabitta, mateppa ko garo kira-kira ko, makkedaka engka musu okoro siwadinna bulue melo lokka rani. Makkagora mani Yahudi, makkeda to mateppa. Nadena ko mapalliko. Tappa makkeda Nabitta, makkokkoe yakkaka mancaji utusan nabi dan rasul isuro mappallapangeng decengnge. Siddi Puang. Tappa makkedai Abu Jahal, tau jangeng nai. Itaro. Batena perjuanganna Nabitta. Apa ipoda tau jangeng? Nasaba tanda-tanda kenabian itu, nalolongeng memang toni pendeta Kristen, wettunna mabiccu Nabitta. Engka memang tona tanda-tanda kenabian dalam kitab Injil itu. Maka iya tongka tau jokka nacio allungnge tutu ina de nawellang esso, itu adalah tanda nabi akhir zaman. Iyanaro nitai Nabitta, nakkeda, oh, ternyata iyana tanda-tanda kenabian. Kemudian, iyaro sininna daung-daungnge ko laloi Nabitta kuyo, laloi Nabitta, iyaro daung-daungnge lorong sidapi iyaro natongko di Nabitta aja namapella. Batina. Bahkan makkeda Nabitta, wettukku lao Gua Hira, mallau lisu lao Gua Hira, depa nyane wahyu. Engka batu mabbere selleng. Gilinga mitai, makkeda Nabitta gilinga mitai, jadi gaga tau. Nasengi tau nasaba depa naissengi. Iya mana naissengi Nabitta pura mani natarima wahyu, narewa pema lao Gua Hira, nabbere selleng nappa nabali Nabitta. Batu bere selleng Nabitta. Pokoknya Pak Tuang tau pai mega tongka tau mate makkeda, wedding gaje mabbicara iyaro anu mate. Wedding gaje mabbicara iyaro anu pura iyala. Naiya maneng tu matu sandala e pura talariang. Pannena kai pura tala. Nalai sipakati di sini tau Pak, le pasipulu ke sini monri. Di pasipulu ni saya melapor tiap orang. Pokokna lapor ya ada amalamu. Iya, kita kiri-kiri teh. Dia na pada ko sikolangi makkeda, pasukan siap. Kelompok satu siap. Pura ni. Yo piaro de, yo lita titi. Pada hari Senin, tanggal 22, bulan 12, 2011. Tau kamma sigi aku. Mammaulu, makkeda la Jepang lo, makkeda la oli karewa. Tidak perlu maneng. Mette ni sandala, makkeda iya, iya, ne menala. Makkeda wedding gape mette sandala, engka lagi ta HP, manessa nu mate, mana tuo mate, mabbicara mate. Manessa nu mate. Bawa kate la tau de natappari, nasokko ni nakatania nu mate mabbicara ni umur mateppa. Aja tu mabela mala dasar ko ke mana ko mala tar. Manessa nappisanna je makkokkoe. Niga ni tau de nagunakan untuk mateppa. Nalai HP we napasamai pele-pele makalele anu. Kira tu masuk lagi kito matanna. Iyatu ampai makkeda agamata, la taqrabuz zina, aja muaddeppiri. Magi ko engka tau maddeppe, Pak, iya ko engka tau maddeppe, balala tu salama. Balala salama. Engka seorang abid lao mengobati wanita nasaba kerasukan, abid obati dan dia memperkosa pada akhirnya. Nasaba pengaruhna istri, jadi tiga ki. Naiya makkokko apa empai makkadaka marajini je khusu massempajang. Magai nasaba sininna natumpuki pasti ka magali makalele amanah. Jadi bokki masigi makko namanya tu. Iya ko tolona pasae to tenga de sakaraga irita, to cuku de sakaraga irita. Jadi maraji memang toni khusyuk, nasaba iyaro kehidupangnge matae tuli makkitaero, makalelleang memang toni. Na sukkuru ladde si, Pak, sukkuru ladde si na mega mopa anak-anak biccu. Sukkuru ladde si. Sukkuru ladde si na mega mopa olokolo. Magai, nasaba iya tu anak biccu e de napaja massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nasabari natahang Puang Allah Ta'ala paccallanna. Iya ko terri iya tu anak biccu itu sikkirina iya tu. Makanya aja tapalaloi terrinna anak. Nasaba iya ko engka anak lalo terrinna, bettuanna terri matteru-teru nasabari, na malaka itu murka Allah bisa turun. Ketika bayi tertawa, nasuro tau panritata, iya ko engka bayi micawa ko si lo jokko karena di situ datang malaikat. Ke malaikat apa tu? Iya tu ampai pura rangkang wenni he. Iya ko engka anak-anak mapeddi wettanna, lappasa namo nana e tala taburayang, bacangi salawa nappa jala nappa ikappu wettanna ko peddi wettanna. Karena anak tadi sakada mage, iya lappasa namo tu nana nasaba napasnya anak itu adalah lappasa pate, na de napaja massikkiri. Makanya itu adalah obat. Namu indo na ko malase masem-masem lappasa na anak iya lagi baca salawat ini iya la pakurang. Itu napake tau panritata. Iyanatu ampai engka pattasawufu makkeda sappai sikkiri'na tau de'e gaga dosana, wali pabbura. Na iya tu anana'e. Maka apa tu kata ko malasa anana, napi kasiri-siri sappa sanro. Jaji anana sappa silo ki buru. Buru inenena, malasa matu kode. Onro tona anana berhasil sappa ki buru dingerang. Nappai mancaji kepala desa, tappa lao maggere denre ko siburue. Menre mancaji camat, tappa tapi nagere ko siburue. Detona to koe, engka di kampong ko mero Pak Makoe. Aja lalo. Nasaba idi mateppa guru ya na tolo tappa lao siburu ko mancaji. Na narampe na dite kongka nana bukan jaji, tappa tilo masigi. Iya, bor, ini jama. Apa ni na toje bener di dasar aja jumpa ke dia, na tu jolo aja jumpa no, itana ko dia kan dapat tapulok tena. Na kemari na ampang para tadi doi. Tobe, inri mala guru. Tabawa to masigi na sa bunga jaji ni. Kongka nana tappai basi, ipasti mula waktu sempajang, Pak. Deta suruh lo massempajang, lo massempajang. Meki malemma ipangajari anak kaidi, bangun ya aja na tau ta suruh. Apa itu ko tau ta suruh, dia tu memang keling bacata. Mega tau tau apa ya, bukunya sama tanya tak ada pambulan nambok dan nangkali. Ini tu tujuannya. Magi kena asa na Quran Nabi kena sebab itu adalah lafaz Allahu Akbar. Nah, itu sebenarnya adalah membentuk sifat guru memang ya, anak masih kiri. Tapi aja dibaca bawang. Dia begitu tau mata sedih. Subhanallah, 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 subhanallah. Dia tau menghayal. Mega tau menghayal. Iya ko to massikkiri, Bu, Pak, subhanallah, tapahang juga bare bettuanna. Maha suci Allah. Ipaccingiwi sininna engkae makkasolang ri watakkalewe, ipaccingiwi sininna sipa'na Puang Allah Ta'ala, degaga papole guna tolla sukkara ri lene Puang Allah Ta'ala. Ipaccingi maneng iyaro. Nappa ipangolo ati macinnongnge, biasa tu Pak Guru makkeda engka sikkiri tennaleppakang lillah, kasisumpungi jolo batengnge lao ri Puang Allah Ta'ala, nappa massikkiri. Kasisumpungi jolo. Nasaba engka tu tennaleppakang lillah to ati. Itu to ati iya nalettu na koro mapaccing mangolo ri Puang Allah Ta'ala sikkiri. Aja tabaca bawang, aja tabaca pi makkeda siruntu muaro betul. Pada mega tu HP, Pak. Wedding jaji sicalekangngi HP, pasideppe, kasi asibenni de na tama, magi de na aktif sidi. Makko matitu atie, iya ko de na makanja sibattunna atie, de tu namelo sisambung, de namelo. Namo makkote-kote, engka tu mabbicara, engka pulsana, maega isana, maega batteraina. Tapi de na sisambung nasaba magi, de na aktif sidi, aktif dua ki. Na iya Puang Allah Ta'ala selalu aktif. Pada ya pahe. Ya timampai maka otomatis muni. Ya ko tamampani muni battuanna ya ko massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala langsung nabali itu. Nasaba alir pulu metu kolena. Makana pakongka tau nabattu sikkiri, namo masserrini. De tu ya ko tuli nabaca Allah, Allah ko masserrini, lama kelamaan. Dena naoni passerri nangkalinga pasti lapasa Allah. Makoto. Namo pekko batena rajanna sadana te gora tania tero nangkalinga ro. Itu lapas Allah. Iya ko nulle ni tau iya yaseng makkeda sibettui Puang Allah Ta'ala sibawa pangelorang. Hati-hati itu pamakor. Itu diberikan maunah. Tapi makura pa tau mulai dapi. Iya lagi nadalani sikkiri 42 cabanna ati yonri mappaleppa sikkiri. Nanappa lebbi 10 lolongan. Dia paulle paling semanu. Dia siaga. Iya ko nulle massikkiri te nabaca la ilaha illallah. Nabaca la ilaha illallah, nulle pakkadai ri lalenna atinna, nappa napangolo menne ri Puang Allah Ta'ala, napasiduppai anu de nengka nasiruntu, iyana biasa sikkiri mallaherang, naiyakia hakiki kan. Apa engka tu nangka pa aga-aga dibaca maladde macawe. Engka tu nangka na maladde matanna pappeneddingnge. Iya ko maladde matanna pappeneddingnge manyameng tasedding ngillauni, itu tidak ada yang menghalangi doa. Nah, makanya dalam hadis qudsi, makkeda tu Puang Allah Ta'ala, "Ingngerrangnga ri wettu manyamemmu, ingngerrakko ri wettu masussamu." Ingngerrangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu manyamenna. Okko toni pae, engka tu onrong mangillau ri wija-wija. Ri Puang Allah Ta'ala, pun aga ni tagoreng wijatta. Apa jadi memang inappa tapi buah. Itu nasa kapandetata. Pajaji memang inappa yakkibua. Ega yaseng, yasengngi pajaji memang, narekko nadapi iyaro engka tu engka nangka waktu kutu cedde iyatu. Narekko nadapi iyaro puncana nappa ku mangillau ri Puang Allah Ta'ala. Tapallempu atitta mangolo. Aga me tagoreng anakta matu ko jaji iyaro tillau. Iyana tu nasa kapandetata pajaji memang inappa makkibua. Yo, poko mali, cidi mali, cidi mabuk, jangan memang tuh. Itu anak-anak, tellu pakkoci, enna parampo, cidi teko-teko. Teko masiro nak Nabi Lot mengundurkan diri jadi orang tua. Tapi de to tu nyamanna, anakna tau panritae, anakna ustaz e, anakna pimpinan pesantren e, selamat. De nyamanna. Maka nakamati, wah, napakapa lagi rombo, na 30 gitu, kamati pernah, karena maga tongka botol e. Engka tu. Nasaba di situlah diberikan ujian. Maka dia yasengnge tappa de na pole ko tau pole ku Puang Allah Ta'ala. Ujian yalengngi he, engka tu namu he. Nabi Nuh tu, yo, napunangi anak-anak. Hinre ko napuluki, hinre ko, ni palabu. Napalabu Puang Allah Ta'ala, saya ko labu, bulu sidi lo ka, bulu kami nama tanre. Nah, sanamu ero matu, bulu sidi labu saya, rasa de ko labu, ero nani kita lepor. Dena melo. Nabi ya he. Engka memang to tona na makko mani kate patuju le yakkatanini gini soro na tuli soro mopa. Isuro lo mangaji de jena lettu. Lo sinasa mangaji lo sipanna nai gurunna. Pakandek to bina bawa rewa. Engka memang to. Maka yang dilakukan adalah usaha. Ya, ko purani makkareso, serahkan lo ko Puang Allah Ta'ala, alena nilai. Tapi aja mopa, Bu, ya kong kana anak betta ko mabiccui, aja mo tappala da singkerru makkeda macilaka matu. De. Maega anak-anak ri wettu baiccu'na betta, tapi alena punggawa ko maraja. Makanya aja talappassangi. Bettuanna aja ko kana tabetta aja ne, aja jampangi ro betta aja, jampangi ro betta aja. Bettuanna pitti batiwi na tuli getteng, getteng, nasaba makkitu nabitta. Makotu nabitta. Jagaiwi he. Wijammu, wijammu ya, katani massai he. Aja mulappassangi he. Wijammu. Tuli ero. Kemudian, tette siaga, ini setengah napa? Ini setengah dua kurang. Jadi, ini teman-teman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Kemudian, engka parellu cedde lau pallaiseng. Tacobai narekko makkasiwiangngi lao ri Puang Allah Ta'ala, tapassarangngi laherangngi sibawa batengngi nappai makkasiwiang. Iya jolo. Tahu dijelaskan cedde. Pekku batai passarangi. Engka tu igetta ri lalenna watakkalewe, okkui nappasa'na tauwe monro, okkui nappasa'e monro, ipakanjaki tennanna atie, nappa iyala iyaro penre mangolo. Lettuki mangolo ri Puang Allah Ta'ala, nappa ipasitumpu, nappa to massikkiri. Meki massempajang makkotoro. Meki millau doang makkotoro. Tapi itu ampe makkada Puang Allah Ta'ala, ri sesena tau mangillauwe, apa mega tu tau pappala limanna, tapi de nangillau doang. Maega tu. Pappala bani limanna makkoe. Engka sana tau, tapi de na sisambung atie. Na tania tini melo pasitumpu, atiemi. Nasaba iya tu bacengnge pole ki Puang Allah Ta'ala. Laberangnge pole ko mati, tapi iya ni mulle madapi ko Puang Allah Ta'ala. Wedding sisumpu narekko bateng, iya ko lahera de nulle. Apa de na cocok jakka iya tu laherangnge menre? Bacengnge. Bettuanna makanjaki singkerruna paringngerangnge, nappa mulai. Kira tu ampai pak ko memang sempajang ta isuro jobbang, isuro kama, isuro tudang massikkiri, isuro massempajang sunnah untuk mangoloki. Makanya alena gurutta Bapak Profesor Doktor Farid Mujadi, naseng, iya itu sempajang itu pada lona makkada, sirna sempajangnge Allahu Akbar. Jadi kole-kole si, rokok si Allahu Akbar, mapalempu, palempu si. Apa maderri tu teko rokoi, jadi nyerah. Jadi itu Allahu Akbar, mapalempu ya tu. Betulnya kole-kole si Allahu Akbar, langsung si mapparingerang, palempui. Makanya ro. Apa degaga tau mulle khusyuk 100%, Pak. Ya, ko engka tau makkada khusyuk, Pak, 100%, apa massempajang apa beli. 50 lah, lima watang. Tapi makkeda to pandita ta patasawuf, ko de mulle pasitumpu maneng ko tellu he. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pasitumpu lalo ko. Magi na Allahu Akbar, takbiratul ihram. Haram yang kagagi pakangka kecuali mengingat kepada Allah. Itu apa yang nakena takbiratul ula, makanya takbiratul ihram. Kemudian, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aga tetap tahu siapanya tangilauni. Asyhadu an la ilaha illallah. Magi na sure pasitumpu nasaba okkuro rallatuna sempajang. Pak, mega tu tau pura massempajang, nasaba sempajang kita lima bunga tau de. Tau cilaka. Kita di mana sempajang, kita massempajang, dia ko Puang Allah Ta'ala. Kita massempajang, ya keyakini makkeda itarima, itarima ya tu. Tu pokoknya maggare-gare, engka dia tu masalah nak gare-gare. Liwa gila kita, de gaga paringerang, engka ji melo ilawi, tomi tau gana turungi pusa nalollo badae. De to budi. Pak itu watanna. Ko de pana ikhlas tau jamu, de pana ikhlas marajji memang. Ya ko ikhlas ni tau Pak, sempajangi molli. Sempajangi molli. Ya ko tau natemma kae, ya ko tau natemma sempajang, ya ko de nassempajang ciddi wettu pasti matana pappeneddinna. Jadi tau natemma sempajang, kacobai gare. Matanna massempajang cikang. Bara'na loro ko di tepat waktu kiloki mabbere jama. Tappa battau tonre tudang pasti matana pappeneddinna. Iya pana maringan narekko pura massempajang. Makoto, ya ko tau natemma, ya mi ko tau de natemmai, de nawedding. De natama garisi. Apa magai, ya ko tau magala mallalo de gaga tu. Bang ida. Ah, sinangka iya roba. Makkalu-kalu pada tau mogo. Pada motoro mogo. Tennia iya roba, dan bangi parennu. Tujuanna, pangolli. Na Puang Allah Ta'ala iya tu. Lono pakala. Lono massempajang. Ayo, salah, lono massempajang. Puang Allah Ta'ala tu suroi. Tau ini tu paui. Apa de na lido Puang Allah Ta'ala mabbicara. Kegiatanna. Nah, iya, ini lagi ujai. Manang ketau pama ko kena asyhadu, asyhadu, asyhadu. Jadi iya ni rika-riki, berarti nanti bakat video telo. Iya, watanna. Maega tu, Pak, imang tau nasamaji nangka imang wallahi. Mako memang tu, maniro, Pak, iya, malolo taddengi. Na degaga, Pak, ita tau malolo memang jadi imang mana. Maka watang. Iya, kongka imang ini selle liwa rajina sappa. Iya, ko kepala desa ni selle liwa idana sama. Iwa eganna tu. Makkatenni ni jega tu tuli mopa cokkano. Ai, tuli ero, ucaccaya. Maega tu. Tapi iya ko imang, de aga nakariti ni bale de soro de melo. Apa iya tomi tu Pak magala makariti tau de makuttelo mabbere jama. Itu magala makariti. Pada itu ko tau massumbang, iya itu magala makariti tau de nangka sumbang. Manang kau lagi sumbang nama sujud di bakor, manang kau lagi bakor, karena dia kena sumbang. Iwa dari sini, maka pala masjid, maka pala ketupa masjid, sila ada cuma pati, tapi dia kena sumbang ma pengali sifat. Engka. Jadi, iya tu watanna. Nasaba makko memang itu bateni bellisi mappengaruh. Makanya, iya natapasi sumpungi. Iya ko makkasiwianni tau, Pak, iya ko tulle makkatenni kuncina magampang mo, iya sirokanna. Cuma demi nangka tale cara. Tacoba dari male cara, ya. Sapa biasa jolo, apa makko memang tu pammulangi. Makanya to panrita ta alingi laleng jolo. Pada ko to mappassolo wae, Pak, na depa nangka nole ya, ibarat patu benrang. Apa kamar-kamar itu ko benranna. Jaji buati benrang, tega benrang, benrang mo ke sana to? Benrang mo, ya sibuati benrang. Tega ya sama sibua benrang, ala si wirid, biasa benrang. Ala si wirid, iya tu wirid, itu iya tu nasabari pada ko to makkea, iya naro nola. Jadi ko mareppa ji tu nola massadda lalenna. Iya ko massadda ni, namo de tapattuju, namattuju sendiri. Makkotu, yo pokoknya nagaga ya kibuareng yo, laga wata, tabara-bara. Desa kana tiga ni nola. Makkitu makkumitu sitongenna. Namaka tega, Pak, iyana tu apa maka to panritata. Ike elo suruga liwa eganna. Ike elo suruga. Apa iya tu sisiri, Pak, mattoro ri suruga. Antaro peti-peti kaca matanre. Ike iyaro lo suruga. Padahal itu ko to lo Jakarta, Pak, itu ko to lo Jakarta nangka tu menre ko pesawat e, ko kapal e, kapal wae, itu tu kelas ekonomi, kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4. Ya kelas ekonomi, oke, dia mana, ada yang monro. Jadi wajar, bisa huruf dia. Engka to kelas eppa, aga, kamera, tapi dia kesorona, ko mapatilakka. Mako mati itu siaga nak pertama koro. Iya to sisa buruk ekonomi itu. Nakatulungi namo. Mako itu. Na tike, iyaro Pak tike lo suruga iyaro. Iya ko de tali tike, wah. Madero, engka to patame 5000, magero kelas 2. Magero kelas 2, angkana kasoro'na, tapi de kipasna. Pura turungi pusa. Kelas 3 siaga 50.000. Iya ko engka tau paling perlu 50.000 napatamai. Kelas 2 na nala, angkana kipas angin, kasoro'na. Tapi maluka mopa kipasna magarese. Ter, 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 ter. Marajini matinro. Engka kelas 1, 100.000. Iya ko 100.000 kelas 1, AC-na napake, engka topa televisinna. Engka to lolo kulkas. Makko matito ko suruga. Ita ne mamo ko kutiko. Macika-cika nonramu na, na dipattimula ni pertama ko kelengange. Dia pertama di plastik, terus sabar terus monro. Itu ampe matingka-tingka suruga. Jadi di mana, Bu? Siaga na tike, tike aja kan ni. Tike kelas 1 ke kelas 2 ga? Apa engka pemalada, ampallo di mana pano? Ya mato ko Solomon leuka, na tadi iya tike usi polo. Gaga, aja menre. Jami makkeda tami macige de kena telloreng. Engka tu. Makkumitu sitongenna agama, aja na mabela magguru. Apa mega tau, Pak, isuro massumbang 5000 makaraji. Sisenna lo ko pahoya-hoya, 15000 cappu de naseddingi. Sinampa ni masanna, lagi pelasa rumbe, kaconi, pasenni ukur yase, makalu, makalu, nano. De bangununa mako, de namanya apa, pakai nadina, 15000 di dalam. Tama masigi, de patama suruga, 1000 rupiah tu bintangnya, we, di 1000 jadi, jadi, nana, taro di tama kasi, aga. Apa tu, lima raja, lima raja tu. Kogama. Iyanaro takkata di masyarakat. Jadi, di manibu, komeki tama ku kelas tinggi, kelas eksekutif, na, 100000 tak pesan lo, bro. Pamakotu, maka tega tau silada nawa-nawa sumbanganna. 100000 ganna golla na tuju. Akkasiaga lo pasaere aja. Setangi makotu asal lora bawang tak kepejang. Masito, Pak, mega to tu tau massumbang. Make cai kanre makohe. Nengiri kaboga di corona, Pak, dele kunite tau e. Deto na marigaga, Pak, kong ka tau sogi ko tuli tersinggung. Pak, mega to tu tau sogi tersinggung. Dia massumbang. Make ga otona, make ga motoro'na, mabbalu oto, mabbalu motoro, makkolo galunna, mate kaddi. Ndak lalo. Saya kira cukup sekian. Mabagi-bagi nak baraka. Iya miro bawa sebagai inti na jolo kudangi. Iya miki je pahe. Ya kopi kunci na tasawuf, na melo te magguru tasawuf. Deto na mareddi. Nasaba magi yo kiri je mapamula. Tipi carana saya ki jenra jolo. Tiga ya sekian jenra kudu Allahu. Magi nakkeda tegi al-Ikhlas. De nakkeda, magi de nakkeda, Quran surah Ahad, makkedani Quran surah Al-Ikhlas. De tu gaga ko tu Qul Huwallahu Ahad, makkeda Al-Ikhlas, de tu gaga. De tu gaga, tak ada, de tu gaga. Poadai Al-Ikhlas ko tu. De napada An-Nas, qul a'udzu birabbin nas, engka Nas lah. Al-Falaq, qul a'udzu birabbil falaq, engka. Tapi Al-Ikhlas, de gaga bettuanna. Iya ketua gaga itu mappepaccing. Makanya, salah satu tahapan dalam tasawuf Al-Ikhlas jolo kulibaga. Salah satu tahapan. Apa namo malasa ni saya, Pak, nabaca kasiratu ke suruga tu. Kasiratu, tapi dibaca dengan pendalaman. Saya kira cukup sekian. Akhirul kalam. Oke, me nanti milau dolo di Allah Ta'ala. Membagi-bagi acara tentang sama barakah. Nennia natarima malempu aga mancaji parinna wallahu ri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Jadikanlah hati ini hati yang senantiasa bersyukur kepada-Mu, ya Allah. Jadikanlah hati ini hati yang senantiasa tenang terhadap apa yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Jadikanlah hati ini hati yang ikhlas, ya Allah. Jadikanlah lisan ini sebagai lisan yang senantiasa menyebut nama dan asma-Mu, ya Allah. Telinga kami, ya Allah, jadikanlah telinga yang senantiasa mendengarkan ayat-ayat yang Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Jadikanlah telinga yang senantiasa mensyukuri, mendengarkan apa yang telah Engkau berikan kepada umat manusia, ya Allah, terutama kepada Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Kami tahu, ya Allah, kami masih jauh dari kesempurnaan iman, ya Allah. Kami masih terlalu banyak dosa dalam hidup kami, ya Allah. Maka Engkaulah yang Maha Penerima taubat. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang Engkau ridhoi dan Engkau beri nikmat, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Terangkanlah dalam hati kami, ya Allah, dalam pikiran kami, ya Allah, dalam perbuatan kami, ya Allah, mana yang baik dan mana yang buruk, ya Allah. Dan berikanlah kekuatan kepada kami untuk melaksanakan yang baik, ya Allah. Dan berikanlah kemampuan kepada kami untuk meninggalkan yang buruk, ya Allah. Sehingga kami mampu selamat di dunia dan di akhirat kelak, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghafur. Allahumma jina nuran wa nuran fi qalbina, wa nuran min fawqina, wa min tahtina nura, wa min shimalina nura, wa fi kulli ibadina nura, wa fi kulli jasadina nura. Jadikanlah cahaya dalam hati kami, ya Allah. Jadikanlah cahaya dalam pandangan kami, ya Allah. Jadikanlah cahaya dalam pendengaran kami, ya Allah. Jadikanlah cahaya di hadapan, di belakang, dan di samping kami, ya Allah. Dan jadikanlah cahaya setiap ibadah yang kami laksanakan, ya Allah. Karena dengan cahayamu, ya, karena dengan cahayamu, ya Allah, karena dengan cahayamu, ya Allah, kami mampu masuk ke dalam surga yang telah Engkau janjikan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.